Mirad, chicos, qué visor tenemos nuevo en el canal. De un suscriptor que me lo ha dejado para que le hagamos una revisión. ¡Anda! ¡Qué campana! Bueno, chicos, es un visor tipo de batida. Con enfoque desde 5. No sé si son yardas o metros, pero... Tubo de 34. Mira mi dedo y mira el tubo.